Бәйләндең күҙе ысҡына, ҡамасаулама Сәмәкәй. Нигә? Өйрәтһәң баҫырмын да, ҡулымдан бөтә эш тә килә. Бәлки минең ҡулымдан килер, Сәмәкәй. Эшләтеп ҡараманың бит әле. Киттек, улайһа! Ҡайҙа? Белореттан Сирмән ҡыҙы Нурия Хажинанан кейем батыу серен өйрәнергә! Аллаға шөкөр, ҡыҙым. Һарыҡтарҙан уңдыҡ. Йөҙҙәре оҙон, төтөү өсөндә рәхәт. Ебәк кеүек, өбөт өләсәй. Эйе шул, мал-тыуар иҫән һауына йөрөһөн инде. Өләсәй, ошо йөнөндә алам йәме? Сәмәргә ебәрә торған эште бөтөр кәрәк. Ал, балам, ал. Бында йөн күп әле. Ойоҡ башы бәйләргә, бейәләйҙәр бәйләргә, йөн күп. Ал, балам, ал. Аллаға шөкөр, Нуриян да ҡул араһына керҙе. Ҡулынан килмәгән эше юҡ. Боронғоларҙың кейеҙ һуғыуы ошонда өйрәнеп алды. Бәй, был һин мине, Сәмәкәй? Уни, нимә шаҡҡаттың? Белегез, Сәмәкәйҙе танымайһың әллә? Әле саҡ Сәмәрҙе уйлағайным, алдыма килдең дә ҡуйҙың. Кемгә килергә икәнен беләм мин. Сәмәр, тейеүең булды. Тып итеп, килеп тә еттем. Айзиләне лә алдым тиң. Эйе, Айзилә, Нурияны шаҡҡатырып, һинең бындалыҡты онотҡанмын. Ҡыҙҙар, әйҙә танышығыҙ. Сәләм, Айзилә, мин Нурия Хажина булам. Сәләм. Иҫләйһеңме? Сәмәргә күп һүрәттәр ебәргәнем. Әйе, бигерәк тә һуғылған кейеҙ оҡшаны. Нурия, был кейеҙҙәр икеһе лә һинекеме? Минекесе, ике кейеҙҙе лә үҙ ҡулымдан һуҡтым. Ҡар бабай, шәп эшләнгән. Оҫта кеше һуҡҡан быны. Буныһының һүрәте лә аңлашылмай. Был тамға бит, Сәмәкәй. Ырыуымдың тамғаһы балға. Суҡыш тиһәң дә була. Ә минең тамғам ай. Әйҙә һинең тамғаңды ла кейеҙгә төшөрөп ҡарайыҡ. Әйҙә. Һөйләшеп ҡуйғандармы ни? Тамға ла тамға тиҙәр. Сәмәкәйгә лә кейеҙ һуға белгәнде күрһәтермен. Кейеҙ баҫыу өсөн көҙгө йөн һәйбәт. Evet, өләсәй. Эйе, ҡыҙым. Кейеҙ баҫыу өсөн көҙгө йөн һәйбәт. Ул ҡыҫҡаҡ була, еңел дә була баҫырасы. Аның сайыры ла әҙерәк була. Һинең бит ҡулыңдан килә. Айзиләгә лә өйрәт. Бына ҡыҫҡа йөндә ал да түшәп күрһәт. Әйҙә быныһы кибә торһон. Ҡояшҡа ҡуяйыҡ. Минең тамғам аҡта ҡара ине. Һинең тамғаң ҡараға аҡ булһын. Йөндө шулай тигеҙ генә итеп йәйәбеҙ. Йоҡа урындары булырға тейеш түгел. Хәҙер тигеҙләп сығабыҙ. Сүптәре булһа, алып таштайбыҙ. Тамғаны аҡ йөн менән эшләйбеҙ. Ошолай төпөрәтләйбеҙ. Ошолай баҫып һалабыҙ. Һинең тамғаң ошолаймы әле? Әйе, шулай.
Әйзә һин һыу ҡуйып тор, ә мин үрелтәм. Тикипләп ҡуй, һыуны ҡайнар. Ҡайҙа ҡуяйым? Мына шунда ҡуй. Тигез генә итеп ҡуйып сыҡ. Етеп тор, хәҙер үрелтәм. Тығыҙ итеп урар кәрәк. Хәҙер тағы ла һыу кәрәк. Көйөҙ һәйбәт килеп сыҡһын өсөн күп көс кәрәк. Әйҙә, һин дә өрөлтөш. Эшсе бияләре, бәләкәй генә нәмәне икәүләп әйләндермәһәгеҙ. Йүнләй бер сығара алырһығыҙ микән? Ана, эләк исмаһам, кейеҙҙең ниндәй генә һуҡмағандар. Түшәп ултырырға яйлы булһын тип, оло кейеҙ һуҡҡан ҡыҙҙар. Димәктәре лә иҫ киткес булған. Күҙҙең яуын алып торған. Һатыуҙағы ҡаҙыр-маҙырҙан да шәберәк әйбер булған ул кейеҙ. Нурия, һарыҡтарҙы барып ҡарап килегеҙ. Урман яҡҡа кирип китмәлеләр микән? Йыраҡҡа китсәләр, аҙаҡ ҡыйып бер алып ҡайтыуы. Ярай өләсәй. Әйҙә минемен. Әйҙә. Һарыҡ йөнөнөң файҙаһы бигерәк күп. Шулаймы, инәй? Һарыҡ йөнө файҙалы инде ул. Ойоҡ бәйләйһең, бейәләй-бәйләйһең, кәрәк икән баласын һуғып ебәрәһең, кейеҙ баҫаһың, быйма баҫтыраһың. Бик файҙалы, йылы ла, файҙаһы ла күп. Эй, был һарыҡ йөнөнөң йомшаҡлығы, йылылығы. Һарыҡ йөнөнөң файҙаһы күп бит ул. Аяҡ-ҡулды өшөтмәй, һөйәктәрҙең һыҙлауын баҫа. Шуға ла биәләй, ойоҡ баш, быйма өсөн һарыҡ йөнөн ҡулланалар. Ә һарыҡ йөнөнөң йомшаҡлығы, рәхәтлеге, үҙе матур, үҙе йомшаҡ, рәхәт. Һарыҡтарҙы борҙоҡ, үҙҙәре ҡайтырҙар әле. Әйҙә, йылға буйына барып киләйек. Әйҙә. Анауында ҡыраҡа тауы. Анауында Зәңгәр күпер. Был Ағжау йылғаһы. Ауылығыҙ ҡалай матур ерҙә урынлашҡан. Мин ҡабырсыҡтар йыйырға яратам. Әйҙә, эҙләйек. Мында ҡабырсыҡтар күп икән. Нимәгә ул һиңә? Һүрәт эштәргә, мин ҡабырсыҡтарға һүрәт төшөргә яратам. Нисек? Әйҙә, эшләп күрһәтәм. Әйҙә. Ҡабырсаҡҡа һүрәт төшөрөү ҡыҙыҡ ул. Иң тәүҙә ҡабырсаҡты таҙартаһың. Ә нимә менән төшөрәһең? Фломастер менән. Баяғы кейеҙҙе киптергә ҡуйғанда алдым. Кәрәге тейҙе. Әйҙә, мин тәүҙә күрһәтәм, һин ҡабырсаҡҡа эштәрһең. Иң тәүҙә ҡара фломастер менән һалып сығабыҙ. Мына ҡара, Зилә. Хәҙер ошо фигураларҙы төрлө төскә буяйбыҙ. Бер урында ғына буямайың, төрлө урында буяйың. Һә ошо төстәрҙән сағым мозаика килеп сыға. Мына ошондай мозаикаға оҡшаған һүрәт килеп сыға. Минән һиңә бүләк. Рәхмәт һиңә. Был ҡар бабайҙы мин 3 көн киптерҙем. Әйҙә бынан ҡарайыҡ, кипмәһә лә. Һүрәте килеп сыҡтымы икән? Матур ғына килеп сыҡҡан. Һеҙ оҙаҡлап ҡайҙа йөрөнөгөҙ? Һарыҡтарҙы ҡарап килдек. Нимә?
Карайындан әйбәт килеп сыккан тинем. Ешел, бая юққа калатты бүрінді. Қолыңдан эш келе екен. Икеһеле әйбәт килеп сыккан кызым, икеһеле. Ана Айзила кызым белән эшкә өйрәттең. Мин уны эшкә өйрәнем дип өйрәтеп йөртәм дә инде. Рәхмәт һиңә. Семәргә тагы ла эшләреңде әйбер. Ярай, хур. Хуш, Нурия! Шундай шәп, оста кыз булып сықты бұл Нурия. Хә дигәнсен, кейер батып күрһәтте. Нурияның тағы ла бер һөнәрен күрмәдең әле һин. Ниндәй һөнәр? Кабырсакка һүрәт төшерүен. Матур, ибет. Кай арала эшләп өлгөрдө буны? Хары кызларга барганда. Эй, тәм оныклап йөрөнегез. Шул арала мин дә Нурияның һүрәттәр күргәнмәһендә булырга өлгөрдем. Ана, кара. Кара әле Себәкәй, яшь рәссамдар да матур, сагыл һүрәттәр ебәргән. Ешел, әйдә, карайык та баһалайык. Калай сагыл пейзаж. Карайык әле, кайһы яктан табигате һүрәтләнгән икән. Бер яндән Нурзилә Усманова эшләп ебәргән бу һүрәтте. 9 яшьлек яшь рәссам туган ягының яйге, матур табигатын һүрәткә алган минемчә. Рәсем күп планлы. Алгы планда һәм кайын, ә арттарак куе урманда эшләп куйган Нурзилә. Яшел төстең төрле сагылышын тапкан кырыкай. Яй төстәре хары, зәңгәр төстелә кулланган ул. Акварель һүрәт композицион яктан төзеп, кагыз битенә дөрес урынлаштырылган. Ә был аппликация тукыманнан эшләнгән. Белореттан Линиза Сунагатованың эше. Был аппликацияны эшләр өчен иске тукымала ярай. Билеттәре матур булһа, шул еткән. Ана бит, Линиза матур гына композиция эшләп куйган. Миңа охшаны. Был рәсем 10 яшьлек Фирүзә Нигъмәтуллинаныкы. Яшь рәссам Учалы районынан. Һүрәт төсле каләм белән эшләнгән. Сагыл төстәр кулланган Фирүзә. Шуга ла тиенкәй матур гына килеп сыккан. Яшел генә ташбака, яшел сирәндә ята. Был ташбаканы Илештән Эльвина Зәниева эшләп ебәргән. Эльвинага 11 яшь. Яшь рәссам һүрәтен акварель белән эшләгән. Рәсемдә яшел төс өстенлек итә. Һүрәт сагыл килеп сыккан өчен кара төсте кулланып, матур бидәктәр эшләп куйган Эльвина. Аппликация. Миякәнән 10 яшьлек Рамазан Минеголовтың эше был. Рамазан халамды кулланып аппликация эшләп куйган. Теләһәгез, һезгә лә ошо ысул менән эшләргә өйрәтәм. Еңел генә ул. Буның өчен хары гына халам кирәк. Кипкәс, кабырталай кисеп, тигезләйһең. Ара һүрәт буйлап ябыштырырга гына кала. Рамазанда натюрморты ятеш кенә килеп сыккан. Акварель һүрәт Дәүләкәндән 9 яшьлек Вадим Тукаевтыкы. Тутыйгыштарда бик кызыклы итеп һүрәтләгән Вадим. Улар бер-беренең сагылышын кабатлаган һымак. Асык төстәрдәге һүрәт бидәкләп тәшләнһә, уңышлырак булыр иде минемчә. Шулай итеп, бүгенге Семәрнең җиңүчесе 9 яшьлек Нурзилә Усманова. Котлайбыз. Нурзиләнең һүрәте композицион яктан төзеп, кагыз битенә дөрес урынлаштырылган. Достар, әһез һүрәткә кул эшенә остаһығыҙмы? Улайһа, һеҙҙән сағыл ҡул эштәре, оҫта һүрәттәр китабы. Адресыбыҙ Өфө ҡалаһы, Ғафури урамы 11, Тамыр студияһы, Семәргә. Хушығыҙ.